Kotahi atu! I mauhangatia e au te rerenga nui o te kuaka. Kohia ngā kura i tātahi kia hangaia i te kanohi kē. Anei ngā rauemi. He perēti pepa, he kutikuti, he pene rākau, he rākau rānei e 30 henemita te roa, he kura whai kano, kia rua ngā ngongo whakamāpaipa, he kora, he rākau kāpia, ā, he hāpiapia. Tuatahi, pōkaingia te perēti kia haurua te āhua, ā, āta tapahi pēnei. Nā, tapahia he puare hei whatu mā te kanohi kē. Tapahia ngā tapa ki runga, ki raro hoki kia hāngai te noho ki ngā puare whatu. Ināianei, whakapiringia ngā kora ki te tapa o ngā whatu. Ā, whakapiringia ngā kura. Whakapiringia anōtia he kora kia muramura mai tō kanohi kē. Ināianei, tākaia ngā ngongo paipa ki te pene rākau hei whakarākeitanga. Nā, whakapiringia tō kakau ki tō kanohi kē mā te hāpiapia. Whakaatu mai au mahi auaha e hoa mā! Mīharo!